Puisqu'on a intitulé cette soirée « Poèmes et documents », j'indiquerai juste en 2 mots que ce travail est construit, élaboré à partir du témoignage de l'une des veuves de Gerasim Luca, Micheline Cati, qui m'a accordé sa confiance et avec qui j'ai réalisé de nombreux entretiens pendant des années, qui a bien voulu me montrer des documents, des lettres, des choses qui ne circulent pas, même des choses assez intimes. Et aussi, la chance que j'ai eue était d'entrer en contact avec la première épouse de Gerasim Luca, Annie Rakovici, roumaine d'origine, qui a vécu avec Gerasim Luca de 1934 à 1940, avant qu'ils se séparent, à Bucuresti, et qui vivait à l'époque aux États-Unis, et avec qui j'ai pu établir aussi une relation de confiance et d'amitié. C'était une grande joie de passer des heures au téléphone avec elle à 1h du matin, et qu'elle me raconte ce qu'elle avait vécu avec Luca dans les années 30, en particulier quand ils sont venus à Paris entre 1938 et 1940. Et puis aussi, je dois le dire, ma relation personnelle à Gerasim Luca, que j'ai eu la chance de rencontrer, et en particulier à Lyon, à l'occasion de sa venue. Dans le cadre de l'écrit parade, j'ai passé 2 journées avec lui. Vous êtes quelques-uns dans la salle à avoir assisté à cette soirée. Je crois qu'elle était assez mémorable. Et donc j'ai choisi de lire ce soir un extrait qui renvoie quelque part, d'une manière discrète, secrète, à cette lecture qu'il a faite à la bibliothèque de la Part-Dieu. Gerasim Luca apparaissait. La nymphe, port droit, pieds joints, plonge, prête leste, pique, tête, sans pépin ni faux pas, ne touche pas terre, quelle perle. Même pas de bouquet. Faut-il nager, planer, nuager, marcher, harder, bourdicoler? Nécronage élégante, pas vrai? Vous n'en croyez pas vos yeux. Vous n'en revenez pas, revenez demain, tardant à venir. Après-demain, le globe oculaire s'écarquille, balance entre chorégraphie et corps délesté d'un poids terrible, se laisse exorbiter, séduit par les régions intactes, niant la véracité girée de la terre qui tourne mal. Vous accommodez sur l'infranoir en toile de fond, vous englobez le relief sans grande fin, traquez l'illusoire circonstance, l'amphivue perce la scène, se heurte au miroir sans teint, brise les limites. Bout du monde, vous assistez à sa disparition. Quel cirque! Salut au double mi-remonté. Chaque découverte jette un voile de plus sur le livre secret lisible, le moment venu. Foncier surmont, quoique précaire de la purée domestiquée, amont du monde non oedipien. À l'inverse de la cité chaude, bête et ville, l'ici du décor n'abstrait pas le charme de la femme. L'objet désir perd le statut d'objet tout à fait, l'inutile se mue, dévole en objet à faire, mage prenant, image tentante. Des mains s'égarent, alentourant la chaise tournante. Août, dans la pénombre zébrée en loge, les lèvres avalanche des vers reluisants sur amphitrite corseté, le tourbillon ripe au coin, les yeux souris, les derniers seins, les reins dans une roue en essor. Une messagère, sorte d'envoyé en l'air un peu populaire, sort du sombre, votre main tente une enveloppe mauve lui échappant des mains, les seins phosphores, l'enveloppe cachetée flotte, les lettres indésirables enflent, mal vont, dépassent du format A4, passez, passez. Le mot s'évade, reluit au fond de la caloge. Vous récitez l'entame de « passionnément » à brûle-pourpoint. Vous articulez d'une voix grave son voisine les syllabes rondes, les roustilles en pleine bouche, le mot veut, roulant au 2e vers, les airs de sur. Vous récitez enfant avant, buste bien ancré par terre, escrimeur,
En finale, la voix crescende jusqu'au cri jaune impérial. Votre diction métamorphose les mystères du deuil en un revêtement allègre de signes. Vous récitez dans le texte toute entité incorporée au mot ailé. L'avant-bras maintient le vers, la jambe celle d'une lettre, élargit le présent, le prédisant, qu'il mute. La prosodie soulève vos pieds, le corps flotte sur l'horizon vocal circoncentré. Temporalité, coïncidence du but et du début. Où est l'embouchure? La dèbe ridée n'y tient pas. Elle ne conçoit pas en quoi la logomotrice peut accroître son mystère giratoire. Vous dites secret, non mystère. Votre mauviette ne veut pas que ce soit dit, ne veut rien entendre du costume conçu pour passionnément. Vous, né de la nage, le cours d'eau dans lequel vous vous baignez une seule fois entre en scène dans la pièce. Un gant beurre frais, sans main, si nu dans le sens du courant, un seul gant, néanmoins ambigu, prise et perte de conscience, les doigts frémissent, caressent le ventre de l'onde, frigole, une chevelure dénouée, pas encore rencontrée, sa robe bleue, flottante, miroitant, valverte sous l'étoile, Vénus, votre prescience, insinue que les eaux vives sont au courant de quelque chose? La morsure vient de vos mots ricochant sous le film d'eau, plutôt que des bouches de la rivière. Ce n'est pas ce qui se meurt qui se love. La fille du serpent avec ses méandres face à la source d'inspiration. Le flux filet flexible, sinon cascade, hésite, s'engouffre au ferrage du cours, se heurte au mur de retenue, tombe en carafe, erreur de fin du monde. Dévia, cours recourbé. Un roseau du brotteau tranché tombe à l'eau, avale, dépasse le courant, franchit une baralière de joncs, descend mue par une force submergée en sous-main. L'eau elle-même, sans voyelle, ose glisser devant vos yeux de nageur ou de noyageur. Le désir phosphorescent de plonger et mettre la main sur la nacre perlée. Délice glissant entre lèvres de caresser l'invisible nostalgie des figures amphitritiques, sans plongeoir, tempête sur un verre d'eau. Pourquoi ce roseau, précisément? Brasse, nicronage, nacre jaunie, émergence du pêcheur de perles, parant le bracelet de l'aimé émerveillé. Vous nagez tel un enfant, rien d'élégant. Un, deux, où vous avez pied. Des deux, trois, l'enfonce du fond. Dès que l'eau se trouve, flottent les sombres. Vous doutez, vous invoquez la terreur aqueuse, et cette main invisible au couteau profond, dans l'eau plongée folle, dans votre peau en ruisseau. Vos yeux tout fragas vont se révulser, l'infusion de poudre de serpent n'y changerait rien. Satané mouvement sans grâce axiomatique. Vous semblez pousser à l'endos dans l'eau sans bouger, vos membres nouvelle mania de nager sans paire de jambes, d'autant plus véloce que l'enfant crie en vous dans la poussette, c'est vous faisant glouglouter l'eau, un tremble est planté dans la chaloupe, et vous craignez que votre histoire soit projetée sur un mur? Tremble, rivière amniotique de feuilles écrites, corroborant le son berceau en son tombeau. Vous pénétrez dans votre cube blanc ondable, île flottante, folie, corps de cube manié vers la menace, cage saccagée. Jambes filmées sur roues projetées, ciné-chambre à air, fragments de temps dans l'embarque. Mur de ponctuation, point-virgule en masse, but dans l'épaisseur en nous, génère des bribes de poèmes même, vous appropriant l'espace sans écrire au mur jamais. À moi. Massier errant dans le couloir vitré entre bustes en plâtre. La consigne est de saisir les poignées d'amour du modèle vivant. Sa fraîcheur nue et Massier vous inhibe. Vous criez « C'est l'heure !» Le tournage s'interrompt et votre trouvaille finale ferait un bon titre de film. Vous redoutez l'enveloppe mauvaise, la lettre cachetée, indésirable de votre frère mort destiné à la mer, cachant l'amour. Vous revivez enroué vos fausses nouvelles lues chaque semaine, cachant la mort de l'aîné noyé à la mère illettrée. Topo, vortex du pot. L'enveloppe échappe à vos doigts insures,
Le drame illisible se grave à votre insu de l'autre main sur le mur, derrière les yeux joyeux de la mère accouchant le cauchemar. Que, faute de mieux au beau milieu du tourbillon, s'asseoir pour votre mère avoue en soi sa mania de se faire lire l'histoire de ce Zola, la saga de ce Dreyfus, chaque soir la liseuse à Sofia. Un juif vrai capitaine d'armée? Et votre Tsol, est-ce donc Faribol ou Carabol? Sa façon orpheline de vous donner le nom de Zola, inconnu de l'état civil. Sa manière de s'asseoir là-dessus, nom de nom. La mania de Sofia de s'asseoir chez soi sans vous le soir et sans chaise. Sa sagesse de payer de Zola le billet pour le pays de Zola, où la boue jetée dans le fleuve immonde des insultes reflue encore, jusqu'à obstruer les mortelles cheminées. Tous ces faux mots étouffants qu'il fallut ramoner. On va se revoir bientôt. Zola, 14 jours d'hésitation, 14 nuits de fauve en cage tournant dans son bureau le pour et le contre. Et si justice et armée inventent des romans feuilletons, l'homme de lettres va dire la vérité, je vous la dois. Agiter la mare, fût-ce à y laisser sa peau. Comment vas-tu, Zola? Sa manière, Sophia, qu'elle a de disparaître pendant votre absence, de résurger dans l'absence, en premier lieu par une lettre de la Malnouvelle glissée sous votre porte, cité Falière. Pensez-vous à elle quand vous rendez visite à votre ami Ceylan, avenue Émile Zola? Tsol, Tsola, mon Zoulou. Vous aimez en avant du silence, votre voix enchaîne ma déraison d'être, entame lunettes en main, yeux se fiant aux habitants de l'amphi. Vous aimez à la manière d'un loup, la seconde fois en avant d'une plénitude de ton, le désespoir à 3 paires de jambes. Le flot de dire s'évapore du noir en demi-cercle, les lettres jouent des jambes, les doigts silencieux d'une main reculée en point massent les muscles ténariens. Demeure de Louis au fin fond du public. Doigts écartés de la main droite en lutrin jusqu'à la retraite, l'évasion du blanc sans perspective, main passée sur le crâne chauve. Votre récital répété sous le toit aux 14 panneaux de verre, sous le retour-naître envers le dehors dressé, vêtu de l'espace. Chez vous, la voix que viennent habiter vos mots. Essaie de traduire en amplifiant cette musique intérieure, d'extraire autant qu'abstraire du dedans du corps ce pré-état inhérent à ce que vous traversez, en l'écrivant pour le retourner tel un gant, pour que la poche d'air s'ouvre sans déchirement. Mieux vaut arpenter avec Micheline le sable dressant, les fables d'églantine, cueillir agates, caillades, coquillages, les fossiles de l'aventure, les confidences basaltiques du Stromboli, l'île en velours rouge énervé, longer avec Annie la mer Noire, les pierres plantées, lesquelles la Dombovica si sale à 2 pas de la morgue. Amphi, météorite entaillée que des rides centrifuges de l'eau pénétrée par la pierre, strie. Orée dévolue des brotteaux sans paire de jambes au désespoir, terreur du monde, tournoyage dans vos chorus si lucides à bout de mots bégayés. Fuir, mais hors de soi. Parole perdue, l'eau n'effluve plus, voilà qu'elle rajeunit. Le fleuve boit sa source, retourne au lieu d'où il vient. Il court à sa perte. Vous avez la dignité de la rivière et de l'arbre. Perte, apparaissez. N'être plus, c'est naître au fond. Pendant notre pause, le photographe a rejoint la Dombovica, retrouvant l'équilibre, nous laissant en plomb, quel topo. Forêt, fouillis, enfuis, ricochet de secrets. Nécroforêt. Orée au cœur de la forêt et de ses langues. Vaudé, Gerasim, Lucas. Votre défi, votre voix dépasse l'éternel retour par lequel les complexes oedipiens demeurent figés, sinon. Fleurs non oedipiennes. Qu'est-ce qui part le temps?
Vous progressez vers la Dąbrowica d'un pas décidé, visage tendu, lèvres crispées, serrées, minces, en lames tranchantes comme souvent, sans quitter les yeux de le ruban chanveux de la réalité. Au-delà du film, sur votre rétine, au fond du cliché, vos yeux se laissent exorbiter par l'attrait de l'invu. Vous pouvez dès lors approcher le chevet de votre Annie, humant la chevelure breton de la dulcinée, arôme halluciné, maintenu en état de veille par la prescience d'un événement volant l'acmé de la nuit, une atmosphère de quelque chose, une piste lambda, pour ombre chaude en clair, particules liées et plaintes autant que mots d'excuse. Vous sentez la chose. La pièce ronfle, le lit flotte sur un coussin de houle bruyante, la lampe scie en clic, tille le parquet racle, le mur contre-lit, s'écraque et de l'autre côté d'un paquet de livres fesse, la vaisselle dégrince en bris, l'air à l'air d'un bourdon tout faux. Vous réveillez Annie, c'est quand même dommage, terreur de... Annie s'écrie, tremblement de terre, hurle de vous. Je le savais, la placard se crase, le bureau vibrant se déplace. Annie, et vous au milieu de la pièce, sans milieu, plus de lieu, plus de sécurité. Plus de vous, l'obscurité obscurcie sans appel de la porte entr'ouverte vous fait peur, porte malheur. Je le savais bien. Et cette crainte qu'enfantent au milieu de la nuit les ombres buyantes des choses, une immense vague masturbatoire embarque l'appart, la rue de quartier. Quand la lumière revient, la poupée n'a pas bronché. Après, sinon avant, la synagogue espagnole brûle sous vos yeux, du balcon du 3e dans la chalérante nocturne de janvier. Le plaisir incendiaire des légionnaires laisse en mémoire une brûlure, l'air de la mort et la peur poursuivant du regard les rescapés, pourchassés dans une rue brune, frigue horrifiée, vidée d'être, et les ruelles cruelles. Les gardes de fer pénètrent, font des descentes dans les immeubles, hordent et hardent, prennent d'assaut les boutiques barricadées, les violent, ils conduisent les juifs à l'abattoir, leur corps troncé comme abats suspendus au crochet, avec l'étiquette « viande cachère », ou bien exécutent sur place. Les balles traversent jour et nuit votre cerveau quadrillé, ça s'empoudre, urine, sueur et sang. Pourquoi pas nous, demande Annie. Rares les chats dans les rues, les chats n'ont pas de nom, sinon chat. Vous marchez sur les quais de la Dąbrowica, rebroussant chemin avant les guinguettes avec orchestre de tziganes et Gipasco. Vous aimez surtout la promenade sous les marronniers du jardin botanique, mais les réunions ont lieu en appartement, sait-on jamais. Parlement de la rivière, orme dans l'oreille, tous leurs gestes en tête. Quand l'eau tourbillonne dans la rivière, vous ne pouvez voir votre visage. Quand la colère bouillonne dans votre cœur, vous ne pouvez y voir la vérité. Vous nagez sur l'asphalte, vous fixez votre paume ouverte, mi-obscure, l'écran d'où se détachera peut-être la chevelure de l'aimé à l'aide de la laine. Parenthèse dans votre mouvoir aphrodisiaque. Vos gestes tellement élémentaires et cette terreur sointant de la terre. Vous allongez sur terre battue à la nage. Or, qui vous bat? Rivière sur du verre chérant l'erreur, navire parmi lettres à petit œil sur la page. Peloton d'exécutés, peloton d'exécutants, à deux doigts du face-à-face, dos pas encore au mur. Vie en surplomb des têtes. Ceux rossés qu'on a roués de coups reprennent leur esprit, sous la rosée c'est la roua. Rose et rose osée. Même à terre, le vent est un blisant rasoir. Fouet de feu tourne fort, une balle atteint-elle la tête, avant toute détonation ouïe. Psst, psst, psst. Vérité d'entrave au règne des obstacles. Psst, psst, psst. Rire, silence en blanc. Psst, psst, psst. Ordre, intonation fière du chef. Debout! L'eau, grelot, les branles des corps croulés, transis, commandant les esprits dans cette passivité végétative, vous tous à garde-vous, face à la ferdure et dans le dos, le mur arrière, son mimétisme sanglant de la manufacture réquisitionnée, retour au local. Mots étouffe chrétien dénoncé, mouffe tardif, traché travers de gorge, son sali qui, sous la salive, nage. Ils veulent faire du chiffre, sans rien savoir du secret des nombres.
Tant qu'on n'a pas été emprisonné, on ne sait pas toute la vérité d'un pays. Ils servent de la marnaliga et du bouillon clair. Mental d'acier, mon gars. Aucune mentalité, zéro. Foutez le camp. Seul du silence conspire en votre faveur. Ostracisme. Déguerpissoir. Votre patrie, c'est là où l'on ne vous bat pas. Érotisation du rôle de l'État comme du prolétariat. Vous calculez en vue de transpartir, itinéraire concocté dans l'usine brune, mais l'Europe baigne continuellement dans un lait brun. C'est l'heure. Nous avons feuilleté livre rare après livre, votre vie poétique s'écoulant sous les yeux des filets de brèche, votre chorus d'une ample lucidité. Vous me faites signe au revoir sur le pas de porte, vôtre qui n'est pas de porte, et demeure de Louis. Une voix en jaune et violet me souffle. C'est le dernier des topos. On ignore où vous êtes, délogé du réel, rien de triste au fond. C'est comme un préambule à chacun de vos récitals. Au MoMA, vous êtes réapparu après une longue street march pour un quart d'heure de culture métaphysique, dire le mot passionnément devant une foule en délire, en désir. Vos livres, nulle part au monde, confiez-vous à ces jeunes incrédibles. Les anthologistes français vous écartaient. Ils disaient que vous n'étiez pas français. Ils voulaient sans doute dire que vos écrits n'étaient pas en bon français. Des poètes français qui voulaient dire que votre tribut à la littérature française ne leur suffisait pas. Et vous étiez français. Rance ignorance. Da, le méridien de Paris s'est avancé. Da,